Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah, gara-gara nikah maka wajiblah mahar. Nah, au wab'in atau wata'. Nah, bahasa kitanya bersetubuh antara dua orang yang berbeda jenis kelamin, wata'. Nah, au tafwiti mud'in qahran, atau meluputkan atas hak budhu'. Budhu' itu kemaluan, qahran secara paksa. Sama apa maksudnya? Yang pertama dulu jasidin nangaran sodak secara syariat, yaitu sesuatu yang wajib dengan sebab nikah. Sesuatu itu apa? Nah, dibahas sidin di dalam di bawah itu nomor 2, ini syamilun lil mali wal manfaah, mencakup bagi harta dan manfaat. Mahar itu kada mesti duit, tetapi manfaat pun juga bisa diolah menjadi mahar. Yang kita tahu selama ini kan duit janganlah duit, tetapi manfaat pun juga sebenarnya bisa. Amunnya duit, amunnya mahar duit, maka ujar ulama sunnah kada kurang dari 10 dirham. 10 dirham. Sedirham itu berapa? Sedirham itu kurang lebih 3 gram perak. Berarti jangan kurang, munnya kawat sunnahnya jangan kurang dari 10 dirham. Berarti 3 kali 10 berapa? 30, kurang lebih 30 gram perak. Kada sampai bang 30, ya parak lah. 30 gram perak. Amunnya harga perak itu pulang ada perak perhiasan, ada perak murni. Amun perak
Misalnya orang bolah cincin atau apa perak perhiasan segram mungkin 45.000 segram mungkin. Tapi kalau perak anu murni mungkin selawi ribuan dapat. Selawi ribuan. Bahkan kurang daripada selawi ribu. Anggap selawi ribu berarti tadi berapa? Satu dirham berapa? 3 gram perak kali 30 kali 10 30 ya lah. Berarti amunnya segram selawi kali 30 berapa? 750.000. Nah tetap itu sunnahnya jangan kurang pada itu sunnah. Dan sunnahnya kada lebih pada 500 dirham. 500 dirham banyak kayak kurang lebih menjadi gramakan 1.400 gram perak, kurang lebih duitnya bisa 20 jutaan. Nah, jarang pang orang menyebut di dalam akadnya kan mahar itu ya sesuatu yang wajib dengan sebab pernikahan dan disebut di mana di akad. Punya kesepakatan di luar kayak wadah kita, kesepakatan di luar akad itu kada mahar ngernya secara syariat. Wadah kita kan orang berdatang berapa jar jujurannya, nah jujuran bahasanya, jujurannya misalnya selawi juta, 30 juta. Nah itu paling murah udah kita sini pasaran. Nyandak murah. Ada daerahnya, tapi menjadi daerah kita sini selawi 30 itu sudah yang paling murah. Ini sudah zamannya 50 juta. Nasib pondokan belambat kawin. Nah itu apa? Itu ngarannya jujuran, bukan mahar. Mun mahar itu yang disebut di akad. Nah jujuran ini mahar ini yang tadi disunnahkan kada kurang dari 10 dirham, kada lebih dari 500 kada lebih dari 500 dirham. Apa jauh pulang bedanya antara jujuran lawan apa? Jujuran lawan mahar. Amunnya jujuran itu kadang di ulah orang gasan baaruh ya lah, gasan pengantenan. Amunnya mahar itu masuk ke kantong lah pak, kantong bininya. Karena itu amun seandainya orang banyak menyebutkan mahar di dalam akad, maka itu sebenarnya itu hak bininya, hak si pengantin. Menjadi bawa baaruh harus minta izin lawan apa? Lawan si pengantin dulu tak. Jangan sing bawa aruh-aruh aja itu apa git biniat. Karena itu wadah kita menyebab akad di dalam mahar tuh biasanya disambat paling 50.000 atau 100.000 rupiah. Karena itulah nang masuk nang ke kantong apa? Kantong nang bini. Amunnya disebut bajujuran di belakang selawi juta, kalinya disebut selawi juta aja agit bini berada. Hendak baaruh pakai duit itu harus beizin lawan nang ampun duit. Nah, jelas lah. Kembali tadi bahwasanya ngaran jujuran itu kada mesti duit, tapi manfaat pun juga boleh. Makanya kalau misalnya orang kada ada bisi napa-napa, bisi rumah, lalu jadinya aku nikahi ikam dengan apa? Dengan mahar menempati rumah selama misalnya setahun. Sah terus ada masalah. Nah, atau misalnya maharnya melajari Yaqutun Nafis, dengan mahar melajari kitab Yaqutun Nafis. Harus paham bujur pang ini nyemalang tanggung ya pak. Tabaan itu dari segi afdolnya tadi sunnah kada kurang dari 10 napa? 10 dirham. Tetapi amun dari segi sahnya ya kah asal ada aja, asal bernilai sudah cukup diulah menjadi
mahar. Dan itu jar Nabi dalam hadis, iltamis walau khataman min hadidin. Carilah mahar itu walaupun cincin yang terbuat daripada besi. Kada bisi duit hendak nukar perak aja kada ada. Nya bebinian kada main, ini diberi cincin perak harus emas. Mun kawa emas nang 99 ya. Tapi jar Nabi munnya kada kawa juga hendak benar kawin duit kededan jujur orang ya kah, barang misalnya emas terbuat dari besi asal ada penilai aja ya kah. Nah maka mahar nih hukumnya wajib deh. Ujar dalam Al-Quran, wa atun nisaa sadaqatihinna nihlah, berikanlah perempuan akan mahar mereka nihlatan, ini wajib nihlah. Mahar itu atau sodak itu yaitu sesuatu yang wajib dengan sebab pernikahan. Ini jelas lah. Awaqin atau apa tadi? Bersetubuh dengan sebab wata jima. Nang kayak apa orang wata tapi kada nikah. Nah contoh di sini di bawah disebutkan seperti misalnya ya kah inya wata dengan syubhat. Wata dengan syubhat. Sakannya bininya sekalinya lain. Ya kah? Maka amunnya inya tegawi itu maka apa? Wajib inya mengeluarkan sodak mahar. Walaupun kada dinikahinya, lain bininya misalnya, kada dinikahinya inya kada hendak lawan binian itu cuma sudah taano. Maka wajib inya apa? Bayar mahar. Atau misalnya akadnya fasid, akad nikahnya itu akadnya fasid. Kayak contoh akad fasid rukunnya misalnya kada lengkap, atau rukunnya lengkap soalnya saksinya misalnya kada adil misalnya atau apa. Lalu terjadi wata maka inya wajib membayar sodak, wajib membayar mahar. Akadnya fasid kada boleh dilanjutkan, tapi yang menyetegawi wajib inya bayar sodak, bayar mahar. Tamam. Yang ketiga, mahar itu sesuatu yang wajib gara-gara kehilangan hak atas buduk. Buduk itu mohon maaf artinya kemaluan. Contoh misalnya ya kah? Ada beberapa orang bersaksi lawan qadhi, wahai qadhi, kami bersaksi bahwasanya si fulan ini sudah mentalak bininya talak bait. Maka orangnya adil berataan, bersaksi kada nang seikong aja, berdua bertiga nang bersaksi, berempat nang bersaksi, ya kah? Akhirnya ujar qadhi, baik kalau begitu kami putuskan bahwasanya antara si fulan dan istrinya itu sudah resmi bercerai. Karena qadhi memutuskan sesuai lawan kesaksian orang tadi. Sudah tuntung bersaksi, sekalinya saksinya gini, bepadah kami jar iseng aja prank. Kada bujur kesaksian kami nih. Qadhinya sudah terlanjur memutus apa? Mutus hukum, kami putuskan bahwasanya antara fulan dan istrinya sudah talak bait. Ini ngarannya menghilangkan hak orang atas istrinya. Maka wajib atas orang saksi nang bersaksi di pengadilan tadi membayar mahar si bebinian, membayar maharnya kemana? Ke laki nang napa? Ke laki nang dipitnahnya tadi. Kenapa? Karena bebuhan saksi nang tadi gara-gara inya lalu orang berpisahan, luput hak orang atas istrinya gara-gara kesaksian mereka. Maka mereka yang bersaksi tadi wajib membayar sodak, membayar mahar sebagai sanksi dan ganti
atas ulah saksi itu deh. Kemana bayarnya? Ke lakinya, bukan ke biniannya, ke lakinya. Kenapa? Karena gara-gara mereka putus hubungan pernikahan mereka. Nah maka nengaran jadi nengaran mahar itu umum sebenarnya dalam fikih, bukan mahar nang diucap di pernikahan aja, tetapi yang pertama nang terucap di pernikahan itu nengaran mahar. Kemudian juga yang terjadi gara-gara wata di luar pernikahan atau dalam pernikahan yang fasid nang rusak karena kurang saksi misalnya, atau misalnya kada wali. Dalam madhab kita kan harus berwali, harus bersaksi. Mungkin ada dalam madhab lain boleh akan kada bersaksi, tapi dalam madhab kita harus bersaksi. Lalu ada orang Syafi'i mengumpati madhab lain, sekalinya naik ke pengadilan, jar pengadilan kada sah kami menghukumi atas madhab Syafi'i. Oke, apa kami sudah berhubungan bayar maharnya, tetapi pernikahannya kada sah. Nah, ini wata' bisyubhah namanya, wata' dengan syubhat. Nah, kemudian mahar ini siapa yang menentukan? Pulang yang lah. Simpelnya, amun seandainya mahar itu disepakati oleh pihak mempelai laki-laki dan perempuan, ini suami istri sudah akur seini maharnya, itu jelas saja ya kelak. Maka sesuai dengan kesepakatan, tapi kalau seandainya kededa kesepakatan, ya kah jarang ini terjadi kededa kesepakatan dalam mahar, maka dilihat binian yang ini saat bewakil lawan walinya enggak Pak. Amun seandainya biniannya berpasrah, ya lah, biniannya berpasrah, pian bahaya misalnya terserah pian aja, kawinakan ulun lawan siapakah, berapakah, yang penting kawin. Nah ini nyaman binian subtil. Maharnya terserah pian aja, mandak lakiannya siapakah barang aja. Nah penang jerpian aja insyaallah bagus. Mantep lalu. Nah ini ngarannya betafwid, bebinian jadi berserah diri lawan nang wali. Nah amun biniannya berserah diri lawan wali, ya, lalu disambat wali maharnya di dalam akad, maka seitu maharnya sudah. Nah, biar sesuai lawan harga pasaran kah, harga pasar, mahar pasaran kurang kah atau kada kah, seitu sudah. Nah, tapi kalau seandainya kad disambat wali dalam akad maharnya, nah, siapa yang menentukan? 3 pilihannya. Ada kalanya nang menentuakan nang laki. Lalu istrinya sepakat. Nah, amun nyejar laki baik dengan mahar pasarannya atau misalnya di bawah atau di atas sekian, akur jenong bini. Nah, itu sudah maharnya. Amunnya seandainya kada cekcok, ujar nang laki aku memberikan mahar sekian, ujar nang bini kada, padahal tadi berpasrah lawan wali lah, ulun biasanya berapa aja maharnya serapian aja. Sekalinya walinya kada menyambat dalam akad, sakan wali pasrah aja sudah nang ini berapa kah dibari nang laki. Sekalinya pas bapender lo nang laki berduaan dalam kamar, ya kah, ulun hendak sekian, jar nang laki aku memberi kau sekian aja. Kamana bukahnya ini ke hakim, ke pengadilan nang maatur berapa maharnya. Jelaslah. Jadi amun seandainya sepakat mulai awal maharnya berapa, itu jelas. Tapi amun seandainya ini berserah diri ini tangalih sedikit. Amun berserah diri, amunnya walinya menyebut maharnya dalam akad selesai. Tapi amunnya kada disebut dalam akad,
maka diserahkan kepada suami. Amun istrinya senang ridha, selesai. Amun seandainya kada, bukah ke pengadilan. Amun seandainya amun seandainya kaitunya bepadah lawan nang laki, ulun bahai kawin akan aja jar. Maharnya pang ya pak, berdiam aja nang anak. Berarti ini kada bepasrah, ngarannya bepasrah minta kawin akan aja, cuma kada bepasrah pada mahar. Ya lah. Nah amun minto ya, ini ngarannya kada betafwid, kada berserah, maka maharnya kembali ke mahar mithil. Mahar mithil yaitu mahar pasaran. Seapa misalnya ding sanaknya menyibisi ding sanak, seapa maharnya seitu maharnya. Amunnya inya kada bepasrah lawan mahar, babulik ke mahar mithil. Nah ala kulli hal ini masalah mahar. Nah, apakah wajib disebut mahar itu di dalam akad? Kada wajib. Menyebutnya hukumnya sunnah. Karena itu di sini dalam kitab disebutkan sidin wa'lam, ya, di ta'liq nomor 1 di bawahnya, wa'lam anna tasmiyatal mahri fil aqdi mustahabbatun. Dan ketahuilah bahwasanya menyebut mahar di dalam akad hukumnya sunnah. Hadza huwal aslu, inilah hukum asalnya. Tetapi amun kada disebut dalam akad, hukumnya makruh. Tapi kada pernah juga kita mendengar wadah kita sini orang berakad kada disebut maharnya. Kebiasaannya disebut orang. Tapi amun seandainya kada disebut, hukum akadnya sah. Hukum akadnya sah. Nah. Biasa? Memang kayak itu pak. Nah ini rancak juga terjadi ya kalau lamun seandainya ada orang sudah belamaran lalu beantaran bahasa kitanya, sekalinya di tengah jalan tinggal harinya aja lagi kada jadi. Napa hukumnya gini nang beantaran tadi boleh kan nang pihak lelakiannya membuliki kada kah? Ya kah? Karena kita kada jadi kawin, sini bawa antarannya. Nyaman sudahlah. Antaran tuh biasanya penggiring berapa? Bisa habis 5-10 juta juga antaran deh. Bawa kemari pulang kinang latihan. Kesan aku berdatang ke lain. Ayo kah? Nah, bolehkah katakah? Di pendapat Syekh Ibn Hajar dalam Tuhfah, ya, bisa dilihat dalam Tuhfah bahwasanya namun seandainya itu sudah menjadi adat sebagai penggiring untuk pernikahan, maka boleh diambil pulang. Boleh diambil pulang. Nah, ini terpakai ini wadah kita karena ya ada kasus kada 1-2 bahwasanya orang sudah berakuran, sudah belamaran, bahkan sudah sudah beantaran tadilah sekalinya tang ada kada jadi orang hendak kawin banyak was-wasnya kalau kada jadi. Nah bolehkah mengambil pulang? Boleh, ujar Syekh Ibn Hajar, munnya seandainya kebiasaan bahwasanya itu sebagai penggiring nikah. Nah berarti amun seandainya inya membari banerja bukan diniatakan gasan penggiring nikah, ini itu kada boleh lagi diambil. Sebagaimana pemberian pada biasanya orang memberi biasa aja kado, apakah misalnya lah ulang tahun nih calon misalnya nih beikat kada apa kada lalu belamaran beantaran nang antaran itu aja tarik nang sebelumnya kada boleh ditarik. Nang mulai tahun 2010 sampai 2025 boleh kakan aja. La haula wala quwwata. Tikus berpacar-pacaran nyala. Nah, apa aja nang kau diulah jujuran? Yani dhabitus shadaq. Dhabitus shadaq artinya apa? Patokan mahar.
nang sah diulah menjadi mahar. Kullu ma sahha kaunuhu mabi'an iwadan aw mu'awwadan sahha kaunuhu sadaqan. Setiap sesuatu yang sah keadaannya itu barang dagangan, iwadan aw mu'awwadan, baik kenapa aja kita iwadan tuh napa harganya, au muawwadan atau barang jualannya. Nah, sahha kaunuhu sadaqan, sah keadaannya itu sebagai mahar. Maka setiap nang kawa diulah menjadi jualan, kawa diulah menjadi mahar. Semalam di bab jual beli ya kah, nang kawa diulah menjadi barang jualan ya harus suci, kawa dimanfaatkan, kawa diserahkan, kemudian milik inya ya kah. Nah itu tah kalau diulah jadi barang jualan, maka nang kayak itu juga pada akad nikah, pada mahar disyaratkannya harus suci, kemudian inya harus bermanfaat. Kada mau nikah seperangkat alat musik lillahi ta'ala ya ada boleh. Kenapa alat musik itu apa? Alat musik itu kada bermanfaat menurut syariat. Bisa aja misalnya anak pemain band misalnya kawin, jadi alat nikahnya seperangkat alat apa? Seperangkat alat musik. Sah kan? Kada sah. Kenapa? Kada sah dijual, bukan sesuatu yang bermanfaat. Kemudian itu miliknya, misalnya melihat duit orang 50.000 itu diulahin jadi jujuran, harus sah. Tamam. Baik, kullu ma sahha kaunuhu mabi'an iwadan aw mu'awwadan sahha kaunuhu sadaqan. Wa ma la fala, dan sesuatu yang tidak sah dijadikan barang jualan, fala maka tidak sah. Kada sah apa? Kada sah diulah menjadi jujuran. Minta. Tamam. Nah. Al-walimah. Al-walimatu lughatan mushtaqqatan minal walmi. Walimah pada bahasa diambil dari kata walam, wa huwal ijtima', dan yaitu berkumpulan. Kenapa walimah ini kan bahasa kitanya itu kenapa perayaan orang pernikahan dan pengantenan baru tah itu walimah bahasa Arabnya. Nah, wa syar'an, dan pada syara' ismun likulli da'watin aw ta'amin yuttakhadhu li hadithi sururin. Pada syariat yaitu sebuah nama untuk setiap undangan atau makanan yang dijadikan karena peristiwa yang menggembirakan, li hadithi sururin. Jadi karena ada peristiwa yang menggembirakan lalu beundangan bemakanan, itu ngaran bahasa Arabnya walimah. Tetapi amunnya undangan pengantenan itu secara spesifiknya dingarani walimatul urs. Walimatul urs. Ini jamuan bepangantenan. Nah, jadi ngaran walimah itulah kada khusus bepangantenan aja. Orang besunnatan misalnya walimah juga ya kah? Kemudian apa lagi? Tang haji misalnya, lu undangan orang atau datang sekolah orang jauh misalnya, mana sekolah di Tarif, undangan yang ngumpulakan orang. Nah, lawas berapa misalnya 5 tahun kada berkerubut lawan keluarga, datang berkerubut lawan keluarga, oh hadis surur, undangan ngarannya walimah. Walimah ini umum, setiap peristiwa nang undangan orang banyak karena ada kebahagiaan, maka itu dingarani walimah. Au ghairihi, atau selainnya. Bisa juga undangan bukan undangan karena kebahagiaan, tetapi karena
karena duka seperti undangan kematian. Nah, tontong dikubur jar, singgahan ke rumah dulu jar, walimah jangan itu. Tapi ini tuh kada walimah pang wadimah pakai dot wadimah. Nah, karena itu di bawah ini kawadimatil maut. Kawadimatil maut seperti jamuan kematian, orang bukan orang yang kematian. Nah apa hukumnya acaraan ini mengundang orang banyak, undangan gesan diberi makan karena ada hajat nih. Nah isin hukmul walimati an-nadbu, hukum acara itu sunnah, an-nadbu sunnah. Nah dalam momen kita ini kata kisah pernikahan, undangan bapak kawinan itu, maka berarti hukumnya apa? Sunnah. Dan kada usah memberatakan jalan Nabi SAW saapa nang ada itu nang dianu aulim walau bisyah, aulim walau bisyah. Artinya bacaraanlah sekalipun dengan seekor kambing. Artinya apa? Amunnya kadada barang seekor kambing aja biasanya dibagi orang Arab makanannya kambing, kada ayam lah. Walaupun misalnya seekor kambing aja kamu bacaraat, ulahlah acara. Kada usah acara yang memberantakan. Dan nangaran resepsi, nah resepsi lah bahasanya, resepsi pernikahan itu sebenarnya sunnahnya untuk pihak laki-laki, bukan pihak perempuan. Walaupun utamanya wadah kita sini nang acaraan nang pinah heboh banan itu bubuhan bebinian, padahal secara hukum syariat nang ngaran bepangantenan itu nang baaruh itu seharusnya dari pihak laki-laki, itu nang sunnahnya. Wadah kita sini kan ada kalau nang ngaran gawi beimbay kah, gawi nang sekali aja tapi mun gawi sekali itu sih nang maharago binian. Kan ada masalah, cuma nang sunnahnya lelakian nong. Dan khusus pada undangan besaruan resepsi perkawinan, ya kah? Karena di sini dipadahkan sidin hukum mendatanginya itu fardhu ain. Amunnya undangan lain sunnah aja. Mun ada orang bekiawan arwahan gah, bekiawan orang apakah sunnah aja datangi. Tapi amunnya sudah orang bekiawan resepsi pernikahan, hukumnya fardhu ain. Anda ini di sini hukmul ijabati ila walimatil ursi al wujubul aini, hukum mendatangi ke resepsi pengantinan. Nah ila walimatil ursi al wujubul aini, fardhu ain. Ada sisa acara di sini amma sairul walaim kalladzi yu'malu lil khitan, seperti yang diulah karena sunnatan, walil wiladati dan karena kelahiran, ya ka tasmiyah, walis salamati minat talqi, wali qudumil musafir karena datang salamah minat talqi kan selamat daripada melahirkan. Kemudian qudumil musafir karena datangnya musafir, wali khatmil Quran dan karena hataman Al-Quran. Ya kan itu resepsi apa? Undangan-undangan yang biasanya ada tah. Nitu jasidin fal ijabatu ilaiha sunnah, maka mendatanginya hukumnya sunnah. Nah, tetapi mendatangi resepsi pengantinan ini hukumnya fardhu ain, ada syarat-syaratnya. Bisyurutin katsirah, dengan syarat-syarat yang banyak. Minha diantaranya Islamud da'i wal mad'uwi, Islam orang yang menyaru dan disaru, orang yang mengundang dan yang diundang. Nah amunnya bisi tetangga misalnya pengantenan, tetangganya Cina Cina Indonesia kah, Cindo kah, wajiblah fardhu ain lah kita datang kada.
apabila nang menyarunya kada Islam, kada perlu kita datangi. Nah, bukan kada perlu, kada wajib, kada fardu ain lah gitu lah. Islamud da'i wal mad'uwi. Lamun nang diundang bang, misalnya nang kafir, ya kan orangnya nang diundang nang kafir jelas saja nya kada ada hukum syariat, ya kan kada ada hukum syariat ya. Nah, kemudian diantara syarat wajib ne fardu ain ya mendatangi sarwan pengantenan neh wa umumud dakwah, dan umum undangannya. Nah, undangannya umum. Menyebabinian biasanya di waktu tahlilan sore, nah undangan misalnya siapa aja anggota anggota yang hadir di sini disaru berataan. Nah ini ngarannya umumud dakwah. Fardu ainnya datangi. Amun seandainya khusus undangannya betulis. Nah amunnya betulis nito, maka siapa nang ditentuakan itu nang wajib hadir. Munnya kada, ya kan, apalagi tahu bahwasanya nang ampun undangan kada ketujuh didatangi, nah kada nang anu lagi mendatangi, bisa haram mendatangi punya orang, punya kita tahu orang kada undangan banyak misalnya, yang diundangan tuh betulis saja si anu dan istri bisa, atau si anu aja tulisannya ada, bisa juga ada juga dan keluarga. Nah seterak datang tak nah umum dakwah. Jadi perlu diperhatikan tuh undangan orang tuh umumkah, kadakah munnya kada umum ya, karena nang di dalam undangan ya nang tulak kena tamakan nang syubhat paling kada, karena kita kada tahu orang ridho kah kadakah, orang ridho kah kadakah memberi jamuan atau kada. Jadi munnya kecuali undangannya umum, hanya punya undangannya terbatas dan istrinya jangan bawaan anak saruan, atau ngaran sorongnya jangan bawaan bini apalagi bawa anak, karena itu ngarannya undangan khusus bukan undangan umum. Nah kalabakan panitia menyediakan usia tentu maksud undangan umum di sini Jesiden bukan yang dimaksud mengundang orang berataan seduniaan diundang, pada laisal muradu bihi an ya umma jami'an nasi bid dakwah, tidaklah yang dimaksud dengannya bahwa ia mengumumkan seluruh manusia dengan undangan. Ada mungkin seduniaan disaru mbah bang di adami imkanihi, karena ada mungkin balis syartu alla yadhharu minhu qasdut takhsis, akan tetapi syaratnya bahwa tidaklah nampak daripadanya ya qasdut takhsis, yakni niat menghususakan. Nah artinya kayak undangan itu kan jelas benar, menulis ngaran sorong aja ada sekeluarga, berarti ngarannya itu inya hendak mengundang kita secara khusus, kada mengundang ke bini ke anak. Nah amunnya nangka itu ya kah, nah maka kada boleh bebawaan orang banyak. Nah, maka makna umum faya ummu inda tamakkunihi ashiratahu au jiranahu au ala hirbatihi, maka ia mengumumkan ketika mungkinnya ya, akan keluarga, jiran dan orang yang seprofesinya. Punya pedagang diumumkannya sebatuahan misalnya, nah kalau nak apa anak resepsi datangi aja lah berataan lah. Nah ahli hirfah, makna ahli hirfah. Wa umumud da'wah wa an yad'uhu fil yaumil awal, dan bahwa ia mengundangnya pada hari pertama. Munnya orang bepengantenan 7 hari 7 malam ya kan, apakah fardu ain kita menghadiri 7 hari 7 malamnya? Mbah jingkar
nang fardu ain jusidin di hari nang pertama aja, saruan di hari pertama. Adapun di hari selanjutnya itu kan ada fardu ain lagi mendatangi kita. Jadi undangan nang wajib didatangi pada resepsi pengantinan, undangan di hari pertama. Wa yan'uhu fil yaumil awwal. Ana itu jusidin falau aulama salasata ayamin fa aktsara lam tajibil ijabatu illa fil awwali lil ursi. Maka jikalau ia mengadakan acara 3 hari atau lebih, 3 hari pada acara, lam tajibil ijabah, kada wajib besaruan illa fil awal, kecuali pada hari pertama lil ursi, ya kah, karena pengantenan. Nah wa alla ya'dara, dan bahwa ia tidak ada udzur. Nah, amun seandainya orangnya berhalangan, maka kada fardu ainnya orangnya pas tebarung garing benar, ya kan, pas orang besaruan bepangantenan mun jadi padahakan fardu ain kasihan deh, ya kan. Nah lon empos sebuting besaruan, dia jadi nengaran fardu ain mendatangi orang bepangantenan, lihat sikonnya, mun orangnya kada berhalangan, orangnya berhalangan kada wajib, kada fardu ain datang. Baik halangan apa, halangan hissi atau halangan syar'i. Kadang kita kada berhalangan secara hissi, secara awak fisik sehat walafiat aja, cuma secara syariat di situ orang bedangdutan, ada wajib datangnya, ya kan? Orang bedangdutan di situ apa, kedaguman, makan aja rasa begantar, ya kan? Nah apa, wajib lah datang kada. Nah perennya lah. Atau misalnya jadi satu laki nun binian jadi satu begerumbung ambil makanan, itu kan ikhtilat tah, bercampur tah, punya hendak besaruan tuh jaka kawa dipisah, di sini gasan lakian, sini gasan binian, jaka kawa rumahnya gonol apa semua. Nah itu udur syar'i ngarannya, halangan syariat biar secara fisik sehat walafiat, bepadah aja unda garing, salah kayak Nabi Ibrahim juga, ya kan, Nabi Ibrahim dibawai beramian, ya kalah apa alasan sidin, aku garing sidin, bukan garing fisik, ya kalah. Nah maka itu juga kita amunnya di kiau urang, lalu misalnya di pengantenan itu misalnya ada yang dilarang oleh Allah Taala, di situ Allah Taala kada ketujuh bapang napa, aku garing semalam kada kau besaruan, selesai. Wah, munnya kehadiran kita kada kau mau ubah apa-apa juga, kada powernya. Nya ada juga orang nang hadir berpower, munnya datang sini ampihan orang dangdutan aja situ tulak. Nya kawa tunggu sampai orang ampihan pengantenan. Walaupun hukum bemusikan di mana di pengantenan itu ada jauh lah menang boleh apa sebenarnya, cuma ujar napa, ujar guru kita adalah Syekh Umar Al-Khatib, Yasidin lamun kawa janganlah kita awali langkah pertama berumah tangga dengan sesuatu yang haram dan dibenci oleh Allah Ta'ala, paling kada benar khilaf itu. Apalagi nang begambusan biasa aja, amunnya nang bedangdut tadi sudah nang penyanyi seluruh handap, itu jelas saja. Janganlah kita awal berumah tangga dengan sesuatu yang haram. Itu awal, kalau langkah pertama orang berpengantenan itu kan langkah pertama apa? Langkah pertama orang hendak ke jenjang berikutnya, pintu gerbangnya diandakin yang haram, nang kayak apa selanjutnya. Keren. Nah ini besaruan tadi umum aja ya, kalau baik besaruan pengantenan atau besaruan apa
nang lainnya. Artinya amunnya besaruan, amunnya undangannya umum, dari sekali lagi tah. Nah kata bapak, amunnya undangan orang khusus jangan wani-wani datang. Atau misalnya undangannya umum juga, cuma kan ngaran tamu itu kan seharusnya nang normalnya seikong tamu, seikong piring, ini 10 piring. Nah ini kada boleh juga ngene. Ya kah 10 piring. Orang sebuting tamu, sebuting piring, ini 10 piring. Lawan piring-piringnya pulang masuk ke rumah. La haula wala quwwata illa billah. Nah ini kada boleh juga. Karena itu kita besaruan tuh ada adabnya, ada hukumnya. Jangan. Nah itu dah aja sudah. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Ini ada pertanyaan tadi nah mengirimi surat nih lah. Pertanyaannya, kayak apa caranya kita jar bisa lepas dari riba ketika berhutang di bank konvensional maupun bank syariah? Nah ini bagus ini. Kayak apa caranya lepas pada berhutang? Pertama mau nyakawal kada berhutang kada usah. Nyakawal kada berhutang baik raya. Cuma amunnya hendak berhutang juga ya lah di bank nih ya kau berhutang tuh berhutang barang, berhutang barangnya itu bank nukarakan karena kita berakat lawan bank untuk lah bank tuh kada mau nya ruginya kada mau. Jadi napa nih kita misalnya nih ada rumah misalnya kita tukari misalnya rumah tuh berapa harganya, orang berjual 200 juta. Nah datang ke bank, bang hakunkah aku nih nah hendak nukar rumah nih nah cuma aku kada bisi duit, aku naikam membiayai ikam nang nukar kena aku nukar berapa lo nikam? Oh siap di bank baakat 200 juta jar bank ini nah ya kak aku jual loan ikam 300 juta atau 250 juta selesai. Bank dapat untung 50 juta tapi itu kan dari riba. Kenapa? Karena kita jual beli lawan bank. Nah inilah kada belabih lagi kalau kada banu lagi kalau jembang pokoknya 250 juta ila yaumil qiyamah ya kan sampai hari kiamat ada masalah. Nah amunnya berutang duit ngalih loan bank nya pasti lebih riba, kecuali mungkin di mana di bank-bank syariah mungkin ada qardhan hasan. Qardhan hasan artinya hutang tanpa riba, ngalih pengcariannya Allah alam cari dia. Atau misalnya di BMT Baitul Mal Tamwil kah ngarannya BMT. Nah BMT di sini ada BMT Khairul Amin ngarannya. Kata guru novel nggak salah nomor nak utang-utang kalau situ. Tapi itu pun caranya kebanyakannya di BMT itu pun nukar barang bukan duit. Jadi tadi ini pertanyaan bagus, kayak apa caranya menghindari riba di mana di bank hendak berutang kau utang barang nyaka kawal lagi kan bisa utang. Inya orang hidup nih ada orang ngarannya kehidupan, ada gaya hidup sampai yaumil qiyamah setriliun bisi duit kada cukup. Tapi amunnya orang kehidupan gasan sehari-hari aja insyaallah duit nang ada tuh barokahnya. Asal jalurnya halal kada sampai terutang Pak. Ada aja lebihannya. Tapi amunnya seandainya orang umpati gaya hidup net sorong rumah tah ya kah ditiup angin aja beguyang, melihat iPhone 16 hendak nukar harga 30 juta kayak apa ini pasti utang itu kembali itu utang. Aneh itu jar Imam Haddad wal qanu'u rahah wat tama' junun. Orang nang qanaah rasa cukup itu intinya lapang hidup, tapi munnya orang rakus itu gila. Jadi orang nambah utang-utang tuh biasanya sampai ke bank, jarang orang nang gara-gara kapalipitan tuh jarang. Tapi gara-gara apa? Gaya hidup.
ala kulli hal. Allahu a'lam. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Dikit banget. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Nah, ini habis sidin membahas tentang wudu. Nah, pindah kepada sesuatu yang mewajibkan mandi. Ya kan ada istilah mandi. Mandi itu ada mandi wajib, ada mandi sunnah. Nah, apa aja penyebab wajib mandi? Nah, ini akan dibahas sidin. Qala al-musannif wa in kana alaihi janabatun min mujama'atin aw khuruji maniyyin binaumin aw ghairihi. Dan jika ada atasnya, ini atas orang yang masih hidup, atas manusia yang masih hidup, alaihi, karena mun sudah mati kada ada hukum taklif lagi. Jadi kalau ada atasnya janabatun, janabah itu sesuatu maknawi kada kelihatan, andaknya di awak. Amunnya janabah itu ada kada sah sembahyang. Itu arti junub, ya kan? Nah, Nabi Jasidin di dalam tunawiyah syar'an amrun ma'nawiyyun yaqumu bil badan yamna'u sihhatas salati haitsu la murakhis. Perkara maknawi, arti maknawi lawan hissi. Hissi kelihatan, mun maknawi kada. Ini perkara nang maknawi nang kada kelihatan. Yaqumu bil badan, berada di badan. Lamun ada inya yamna'u sihhatas shalah, mencegah sah sembahyang. Jadi munnya orang junub kada sah sembahyang. Napa junub nito? Ya maknawi, kada kelihatan. Nah, napa junub ni kenapa orang bakasnya ya jadi min mujama'atin, karena jima hubungan badan, au khuruji maniyyin, atau keluar mani dengan cara apapun, binaumin au ghairihi, dengan sebab tidur, ya, au ghairihi, atau selainnya. Nah, maka orang yang tak alami dua ini, junub gara-gara hubungan badan, ada gara-gara keluar mani, ya kan? Nah, apa? Lazimahu ghuslu jami'i badanihi. Wajiblah akan dia membasuh seluruh badannya, alias sama dengan mandi. Tapi seluruh badan ada ketinggalan, baik bulu ataupun kulit, wajib disampaikan perataan. Sehingga ujar ulama, seandainya bebinian misalnya bekonde misalnya, atau misalnya inya apa ayaman, nah gara-gara kondenya, gara-gara ayamannya kada sampai banyu ke dalam, wajib inya memberabak. Punya konde wajib diberabak, amunnya seandainya ayaman misalnya wajib diberabak, karena wajib menyampaikan banyu ke seluruh badan, baik itu kulit ataupun rambut. Nah, dan ngaran seluruh badan, segala sesuatu yang nampak wajib napa dibasuh. Amunnya bebinian pang, ujar ulama, amun bebinian bahkan sesuatu yang nampak ketika inya bedungkong wajib dibasuh. Nah, habis itu bebinian tahu aja kita sesuatu yang nampak ketika bedungkong itu tingkas mana kelihatan wajib dibasuh. Nah, karena apa? Karena itu termasuk anggota zahir. Nah, karena itu menyemandi dengan istilah mandi wajib ini lilip-lilip bujur-bujur bekusuk bujur-bujur. Apa yang kita pastikan, yakin bahwasanya sampai banyu itu kemana? Ke tempat, ke area yang diwajibkan untuk dibasuh. Nah, amun seandainya bapak-bapak nih modelnya, atau kita nang anum gitu misalnya batis pecah-pecah,
Nah wajib juga memasukkan banyu kan nang kapintangan nang pecah-pecahannya itu. Ya kan biasanya dibatis pang nang pecah-pecahan itulah, harusnya punya orang misalnya perhatan panas kasing sandalan. Nah amun seandainya orangnya lamak, nah perhatikan lelipatan awak. Punya orang kurus nih nya set ya itu cus ya kan, punya orang lamak nih ya kan, nah nengaran apa lelipatan sekilo di awak. Nah itu tak harus dipastikan buju-buju. Nah itu disebut sidin dalam kitab min sya'rihi wa basyaratihi hatta al-adfar wa matah. Nah nang di bawah kuku periksa bujur-bujur punya ada daki atau apa, buangin dulu, diwudukin mintu juga. Amun seandainya apa ada daki atau apa, buangin dulu aja wudu. Punya ibu-ibu misalnya tuntung adon-adon, nah itu biasanya adonan itu tak biasanya ada sedikit-sedikit tertinggal di apa, nah pusuk bujur-bujur dulu tuh tak sebelum wudu, sebelum mandi. Kenapa? Karena itu menghalangi masuknya, menghalangi sampainya air ke kulit. Sedangkan di antara syarat sah mandi dan wudu atau wudu dan mandi yaitu sampainya air ke anggota yang wajib dibasuh. Menjadi wudu ke anggota wudu, menjadi mandi ke anggota ke seluruh badan ya. Maka menjadi tinggal sedikit ya bahaya itu tak kada sah wudunya. Maka tentang wudu apa sumbahyang munnya kada sah wudu kada sah sumbahyang. Nah itu lilip-lilip itihi dulu ada daki buangi, mun ada misalnya adonan, mun misalnya ada tukang cat, nah cat ini bahaya ini tak biasanya sudah tuntung diberasihakan, munnya haratan nang basah itu kada kelihatan, tapi munnya sudah berasih misalnya kemudian apa karing sudah awak nak kelihatan ada bercak sedikit-sedikit, nah itu tetap buang, itu tetap bercak walaupun sedikit karena itu menghalangi dari sampainya air ke kulit. Wah kata. Nah ghuslu jami'i badanihi, nang zahir daripada simah itu lubang telinga wajib juga dibasuh saat mandi. Iya semalam di wudu ya Pak mensiasatinya ya banyu andak di di telapak tangan misalnya hereng akan kalinga itu, nah atau misalnya nih apa namanya telunjuk basahi masukkan bisa juga tadi andak di telapak tangan minta nah banyu hereng akan kepala nah itu ya kah bisa jangan diluruk beconge aja lah. Nah wa madhara min simahin wa farji imra'atin 'inda julusiha 'ala qadamaiha wa shuquqin wa madhhad qulfatin wa sa'iri ma'atifil badan wa mahalli iltiwa'ihi li hulul hadath bi kulli badani ma'adamil mashaqqa li nadratil ghusl. Ini sudah kita bahas tadi. Nah, ini rukun pertama daripada rukun mandi, ma'aniyati raf'il janabah, serta niat mengangkat janabah. Munyainya wajib mandi gara-gara junub, maka niatnya nawaitu raf'al janabah, sajaku mengangkat hadas junub. Atau nang rancak kita nawaitu raf'al hadatsil akbar, nawaitu apa lagi, nawaitu qaslul nawaitu fardal ghusli, saja aku mandi wajib, bisa juga. Cuma manfaat banyak di sisi got ini semalam mengganti rasa. Jadi mandi itu banyak di sini niat nawaitu raf'al janabah, nawaitu raf'al hadatsil akbar, nawaitu fardal ghusli, saja aku mandi wajib ila akhirih. Yang penting berniat, intinya niat mandi wajib atau mandi mengangkat hadas besar atau mengangkat junub. Jadi dua rukun apa? Rukun mandi ya, menyampaikan seluruh air, menyampaikan air ke seluruh anggota tubuh, kemudian niat mengangkat hadas atau niat mandi wajib, niat mengangkat junub. Paham? Tentu di sini dua buting jadi sampai sidin lah. Nang mewajibkan mandi, padahal ulama di kitab lain mendahkan bahwasanya nang mewajibkan mandi itu ada 6.
tiga khusus bebinian, tiga bercampur lakian lawan binian. Nang bercampur lakian lawan binian yang ini ya kah hubungan badan lawan keluar mani. Sebutingnya lagi mati ya kah, di antara yang wajib akan mandi yaitu al-maut, kematian. Maka apabila ada orang mati wajiblah mandi. Tapi kada sidin nang mandi sorangan, sidin nang mandi sorangan bukan orang lah. Kewajiban mayat itu nang mandi orang nang hidup. Maka amun seandainya nang mayatnya pakaramat mandi sorangan kada sah jota. Sah. Kenapa? Karena kada gugur kewajiban orang yang masih hidup atas orang yang hidup mandi. Nah itu tiga napa? Tiga nang bercampur lakian lawan binian ta'alami. Adapun tiga nang wajib bagi perempuan aja yaitu haid, nifas, dan beranak melahirkan. Tentu di masalah melahirkan ini lebih umum daripada meranakkan anak secara utuh lah. Maka amunnya biarpun orang tuh keguguran wajib juga mandi. Ya kalau misalnya aku kan melahirkan jar bapak keguguran ya. Keguguran tuh melahirkan jadi hitung dalam syariat. Maka apabila ada bebinian keguguran wajib mandi. Bahkan ujar ulama seandainya neinya masih berbentuk segumpal daging, berarti hanya beberapa bulan aja, hanya kan usia kandungan nih, bahkan kada beroh lagi, tapi dijulung lawan bidan nih. Ada orang misalnya ya kah keluar segumpal daging, nah sedangkan orang nih belaki misalnya, nah segumpal daging tadi itu kada kau diponis inya penyakit dah kawa. Lihat akan ke bidan dulu, oh ya bidan nih jakanya berumur nih manusia ini janin. Nah amunnya nangka itu maka nang bebinian tadi wajib inya mandi atas dasar wiladah. Nah minta jadi, nah inilah 6 nang penyebab mewajibkan mandi, yaitu tadi 3 khusus gasan binian, 3 umum. Nang khusus haid, nifas, beranak. Nang umum jima, khurujul mani, keluar mani lawan mati. Nah itu wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. يغفرنا وفقنا وفقه أهلنا قرابتنا في ذي القدرة وثوابكم ربنا ولك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.